Kunagi väga-väga ammu tekkis lilledel vaidlus selle üle, kes neist on kõige ilusam. Vaidlus kestis kaua. Haljas pääsu otsustas saata lillede juurde oma kaaskonnast üllaima ja lahkeima vaimu. Väikese lillehaldja, et lahendada tekkinud vaidlus ja anda ühele lillele tiitel kõige kaunim õis maailmas. Teie olete meie võimalus ja te tegite teoks meie unistus. Aitäh!